Salve a tutti gente, sono Caldo90, con me c'è Alex Cheioz e siamo qui su Rayman di nuovo per continuare l'avventura qua sul gioco Io sto camminando da solo Ah, cammina da solo forse se lo lasci, lo sai Non l'abbiamo mai provato Dobbiamo provare La prossima volta lo faremo Esatto Quelli ammazzano Ci stavano andando addosso Ok Ale, dobbiamo andare insieme Andiamo insieme Scusa Eh, eh sì Luci, luci, tante luci Eh, uh, no, no, no Eh sì Madonna, no, mi hanno Anzi, io faccio l'abbiamo addosso Aspetta, allora, vieni qua Sicuro? No, già mi sta diminuendo, aspetta che le do uno scherzo Andiamo Corri Corri molto, molto È molto ansioso questa modifica Sì, no, c'è uno schiaffetto Ah, capito Che so se, no, sotto non c'è niente No No, no, anch'io, anch'io Anch'io ho detto Non ci sarò a niente Poi c'è un help me però forse Eh, forse è la sopra Eh, vai Che le culo Madonna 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 Eh, te lo lascio andare, tanto c'è un help me Oh mio, ah, moneta Dove ho rubati tutti Qua sotto, invece Beh, io che la faccio Da sinistra Canzi, questo è un help però Qua sopra forse lo sai Dove sono io? Perché arrivo Non ci arrivo Eh, sono arrivati Sti cacchio di Sì, infatti Sono diventato un help me Eh, certo Famosissime Oh, che figo Mado Merda di cane Mado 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 Chi shot Non sti cosi Grande Ahia Mi è spestato Tipo Prestando più Pestando a sangue Che bene Che siamo Blu e rossi Un amore Un amore Oppure Oddio Ci sono andata addosso Aspetta, aspetta Ci sono andata addosso Colpisci Sì, scusa Mi aspetta Sto volando Ok Colpisci Colpisci Cosa? Veniamo Si corre Oh, merda Via, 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 via Via, via, via Via, via Via, via Via, via Via, via Cazzata suprema Di quelle molto molto grandi Lo sai Ma no E tu pure Avevo il cosa ancora Pensavo che mi stesse proteggendo No, aspetta L'hai colpito solo tu Mi hai fatto colpire Sì, ma questo pezzo è un casino Comunque Ecco qua Ok No, zio Che cazzo ho fatto Si è andato troppo Però ci ho pensato E quella cosa Non mi rimbalzasse Invece non mi è rimbalzato Un cazzo Ma L'ho fatto per la Per la patria Vieni qua Ok, aspetta Questo pezzo Quando si stacca Bastardissimo Perché ci sono Due secondi In cui si stacca Ecco qua Niente Io non sono partito Neanche Ma perché Li dobbiamo accendere Ste cose Per i vermi Perché dobbiamo Aspettare Questo Oddio Questo Vedi Ho visto Neanche Colpisci Mi Roger Ok Prendilo Quello Te l'ha aperto Dai Dai In calcio Lo faccio A te No Si richiude Appunto Quindi vieni Quindi se Nella Merda Zio No Vieni Prima No Prima Io lo Prendo E tu Vai Prenderlo Vai Prendi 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 Ci avevo Fatta Questa Per la Valrezia Da Marizio E qua Ti aspetta Quello No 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 Io Lo sto Aspettando Scusami Sono Escausato A A Fermo Dove Sono I Qua Ma perché L'hai preso Minca Guarda Ci stanno Proprio Attaccati Vabbè Io vado a prendere Oh Ahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahah butta succede ascolio volato andiamo vai perché non hai preso il cosa che dimentico e cos'è colpa mia che è non fermo e sono passato no no piccina da facca no piccina da facca non prendiamo più basta prendiamo più per per due cazzo di lunghi merda che cazzo ho fatto perché l'ho fatto beh niente che a posto inca quanti sono grazie l'organizzata al muro che ho preso carta da parati perché c'è sta roba perché ho premuto qualcosa non so cosa sia ma donna sto perso oh merda ma come faccio io tu corri tu fallo pazzo scatenato uno prendimi aspetta un attimo ok scappa fuggi c'è l'emesis popo popo però e dai ok grazie per lo schiaffone c'è qualcosa c'è un elpidio del premio da sopra oh merda ma come faccio io bici io bici io bici andiamo Si spara Oddio Oddio Per fortuna l'ho visto Stavo guardando a te Stavo guardando a te Perché continuo a guardare a te Ok che sei bello però Bellissimo Oddio Uccidiamo le zio Io continuo a tenere questo qua Devi sparare lassù sul tamburo No levati che non ti vedo Ma si sta riducendo Eh spara questo Una volta che spariamo E' ritorno Asperto dobbiamo fare così Vai io tengo questo acceso Spara al tamburo E' attorno giù Ce l'ho fatto Ok Minchia la cooperation The cooperation of D'acqua Giusto c'è ancora sta roba Acqua C'è ancora l'acqua Sperma Che cazzo Stavo per sfruttare in bocca Che schifo Ah sta roba Eh la bocca che brucia Eh volevo dire La bocca di setata Oh spola bc spola Perché Perché sono passato Nella merda Sono passato Nella mola E vieni qua Vieni giù Scusa Ok ci sono Ci sono Scusa Così ci sta roba Ok andiamo Ci sono No stavo guardando Di nuovo Non è possibile Ah dovevo colpire un altro Forse Ma va a fanculo Merda guarda quanti sono Scappa Merda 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 Grazie Bravo Mi ha dato Uno di loro Ok L'uccellacce sono Ok Qua si sale No non si sale per niente Ok Così si sale Cristallo di luna Attivati Dovevo chi faceva così tipo Cristallo di luna Attivati Ma roba del genere Call Julie Così non lo guardavo più Tipo Gli incubi Non ha saluto sadly Dramatizz Representatives Un aspeto Dovevamo aspettare Che andassero da soli Tanto divertimento Tanto divertimento Pioggia zio Tanto divertimento No, dobbiamo guardarla No, ma relativamente è presto Perché con caso Il tempo non passa mai E aspettate un attimino che qua c'è qualcosa Mi è succhiato Mi è arrivato un messaggio, ricordami di leggere Ti è arrivato un messaggio Leggirlo Cazzi devo dire Ok, qua si entra No, però Volevo spaccare quel sacco di Babbo Natale Che figo Super Mario Di nuovo Settami Guarda come esce Glabro Guarda No, basta Non volevo più entrare Glabro Questa volta non lo volevo fare Glabro style Hoppa Grabrro style Grabrro Come cazzo ti è venuto un nome? Grabrro Grabrro Attenzione Con calma Con calma te l'ho detto Oh, stavolta lo posso aprire Adesso si faccia una volta del humus Del wreckage No, non ti lascerò andare amico mio Amico mio Oddio No, dai che devo raccontinare Aspetta vai No, ho già sbagliato io Ho sbagliato io Lo vuoi fare insieme Aspetta che torno giù Vai No, aspetta Sbagliato Fermo No, torna giù Torna giù Vabbè, è un casino Però se torna giù Ti ho capito Pronto, via Olè Eh, vedi Vai Prontino Olè Sì, un cazzo di casino Olè Vola, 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 vola Ok, ce l'ho fatta C'è un lumus C'è un coso lì C'è un elco Eh, leva il braccio Che non vedo un cazzo C'è un elco Perfetto Mi posso umiditare una scaccolata Senta, gente Oggi c'è i capelli a merda E me li faccio come Idem Erle stat Aspetta Giù o su? Entrabbio Ok, entrabbio Oddio Questo livello Non vedo un cazzo Eh, vatti dai coglioni Non vedo niente Io Dove siamo? Ah, ok, eccolo Va bene Non ho capito niente Se si spoglie la telecamera Cos'è? Cazzo, va Io le vatti dai coglioni Stavo dicendo la telecamera Non vedavo niente Così A me le vatti dai coglioni Così Sono a nove Nove su cento Io, io cento Tu nove Cos'hai fatto Sira adesso? E perché mi sono inchietto adesso? No Si, si sale Sì, aiutami a spingere questa Senta, senta Passi dio Vai Non passa Ok, passa Devi, devi Aia Madonna Ma ti basta planare Esatto Ok, dentro o fuori Ok, dentro o fuori Ma porca Meno male che avevi il cuore Oh, zio No, era un figlio Dai Che troppo Dai scoperto per culissimo Sta inzito E ma era me lo stesso Sta arrivando Scherzando Timpani Zio sto facendo Oddio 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 Zio Spoppami Spoppami Guarda, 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 guarda Guarda Rispoppami Ti sto morendo Tu ma che cazzo Te facendo Scusa Ok, vai No, c'è quello Guarda Osserviamo Oh, non funziona più il coso Ah, perché qua non c'era Ma se ho plano qua, salgo e basta Il burido bastardo di un piccione Qua c'era qui Aspetta, giù cosa c'era Aia No, aspetta, giù c'era qualcosa però Ok Ma porca No, dai Eh, mi son buttato a seguirti Eh, ma non devi buttarti completamente, scusami Per me Labbro Aia, grazie Ok, saremo piano No Molto easy, guarda, così Sì, infatti, molto, molto facile Eh, lì, da quell'altra parte Anche qua sotto, qua sotto, qua sotto, qua sotto Hai visto? Sì Sono molto Ah, era quello che mi ha fatto Eh, sì, era proprio quello che avevo fatto prima Strano, vero? La vita E come va avanti Ah, ma è semplice Eh, questo lo lasciamo a prendere No No Dai, vieni No, vabbè, vabbè Ti ho lasciato tu Non me l'hai lasciato Ah, no, qua c'era qualcosa Ah, no, non c'era niente Prendili tutti Prendili tutti Che ci dà il bonus extra esperienza per due Eh, per madafaka Visto? No, le Se non salite di livello Possiamo imparare un nuovo attacco Leccata Tu, sì, con Glabro potresti Eh, serve figa Eh, non c'è un help me Eh, la madonna Porca puta Non c'è un help me Non c'è Quello te lo lascio Oggi sono un bel e faccio Grazie Ma porca No, mi ha colpito Quindi, non conta Quanto vi odio uccellini di merda L'importante è collaborare in sto gioco Perché se raggiungeremo i 300 Saremo Vieni qua Vieni qua Che cacchio Che cacchio Che cacchio Che cacchio Mi l'ho sentito E' quasi là sopra Ci voglio arrivare anch'io Vai, vai Entra, entramelo C'entra Grande zio Perfezione Zio, zio Aspetta, aspetta Ti dimostrerò Guarda quanto è rallentato il gioco Sta cosa Che tu e sei miei amici Sono serviti a qualcosa Hai visto? Buona così Buona così Eh, sì Lo so che se potreste voi In questo momento Ci abbracceresti tutti Il pene Oh, mi hai quasi spinto giù Ok Questo è l'uccello più grande Che io abbia mai visto Hai capito? Purlone, cazzo Merda A parte quale? A parte il tuo Oh, l'hai visto dove sono passato? Ed io dove non sono passato Dai, dai Che questo è facile Zio, pentakill Vai Pentakill Oh, Cristo Un murci Che io Come cazzo Vai Ah, il pulsante Sopra Il pulsante Vai, grazie Di niente È mio Poi È tutto stabilito Vai, prendilo tu quello In realtà Come ho già detto No, madonna No, giù C'è un Prendilo tu Guarda che Guarda che mestri Che planner Gente Wedding planner Il planner Wedding Smettila che mi confondo Smettila Porca troia Smettila Madò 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 Lugar Ok Ce l'ho fatta Fottiti Almeno io Questi si piegano Eh, questo Madò Guarda che fastidio No, alla destra ci sono sacchetto Non c'è un sacchetto Perché non plano Perché non wedding plano Vedi, non wedding plano Eh, olè Ok, grazie Apposto Oh, e ce l'abbiamo fatta Era ora Tieni Eh Infatti che me l'abbiamo già fatto La combo l'hai vista? No Non l'hai vista la combo Te la ripadrai Eh, sì Certo Eh, vabbè, fanculo Mio, mio, mio Mio, mio Ascolta che livello 2 L'abbiamo già fatto Un buon ricordo Più o meno Questa è la terza puntata che facciamo? Gente, perché voi dovete sapere Che noi registriamo di continuo Non è che lui deve spendere ogni volta in benzina Eh, cioè Oh O meglio La madre Non è che deve spendere ogni volta in benzina Cioè, capito? Boh Minchia Per voi è facile Esatto Vai a registrare Oh, 300 Oh No Perché poi non è che io mi metto ogni giorno la stessa moglietta Cioè, non è che torna il giorno dopo la stessa moglietta E immagini Pisa tutti i giorni con la stessa moglietta Ma fra che cv da tipo Capito Ma fra che merda Allora andiamo avanti Quelle è Simor Ciao Simor Ole Ah, e facciamo anche questo Ci siamo Ma sì, ci stiamo Vediamo No, non camminano da solo Non sparate al dj Sparate al dj Che livello è Gio, guarda come sono No Oh, guarda Ah, a posto I miei livelli preferiti Fammi prendere l'ape Perché l'ape mi piace Ma non penso che siano api Sembano più zanzare che api Gio, le api Questa notte ho sognato delle zanzare Ma la notte ho sognato delle zanzare Allora, se ti dico il sogno che ho fatto stavolta Tu ridi tutta la vita Perché? Cos'hai fatto? Vai Ma ascoltate, perché è quello che ho fatto io su Dark Souls Dove c'era yotobi che mi diceva Vai, continua, vai, uccidini Così, c'è il commento di yotobi sul mio sogno Come sentire il sogno che ho fatto stanotte Vi giuro non lo sto inventando Quanto è vero che esiste Ho sognato che andavo in un bar E chiedevo delle gomme da masticare alla mente E mi dicevano Guarda Sono uscite queste nuove gomme da masticare Che sono zanzare morte Zanzare morte E mi davano un pacchetto di zanzare morte da masticare E mi facevano Guarda, queste zanzare morte sono buonissime Ti aumentano da stambio Stambio Tu dimmi che senso ha questo sogno La stabile E tipo, arrivo il pacchetto e ce l'ho Delle zanzare morte Che schifo Madonna Cioè, io non sto bene Non stai bene davvero Ma così, guarda Se ti rimbalzo Tu, mio Mai nella vita No Stavo guardando te Pensavo di essere io Eh, quello, è quello, è quello, è quello Ti bisogna sperare Mi sacrifico io Vai, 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 vai Guarda, ragazzi Lo spirito di sacrificio è quello che manca La nostra squadra è Smythe Mi sacrifico sempre io Non dirne perché io con L a volte Ma questo dobbiamo distruggere Guarda Ok A volte capita che mi sacrifico Ma questo Vieni qua Perché ho preparato il culo mi sacrifico Sempre Ma che se non ve lo meritiate Certo, ci ho detto Ok, quello che ha Lo abbracciamo Si è sentito Oddio Minchia Mi cacioppato Le ho sparato Ma se lo spari in testa Amore, prima No, questi fiamano No Solo quelli rossi Oddio Vabbè, sì, domani Quello rosso Quello rosso Quello rosso Oh, cosa ho fatto Attenzione qua Attenzione qua Attenzione qua Attenzione qua Attenzione qua Precisione Oh, cosa ho fatto Non lo so Favore Cos'ho fatto Zio, l'occhio Merda Merda Riduciamolo ai minimi termini Perfetto Guardate la libertà Questo spazio aperto Denota proprio la libertà Dei due personaggi Che dopo la loro Cos'è Mike Stai facendo Mike Mike of the desert Il mio sogno Mike del dolce Il mio sogno Parlare con Mike Ve lo posso dire E' proprio avere una conversazione con Mike Secondo me serve a conversazione di quelli intellettuali a scopo Io vorrei Vorrei riuscire a fare una vita con Mike No, una conversazione su Dark Souls con Mike Sarebbe chiuscissimo Anche lui solo che parla e io che lo ascolto Esatto Cioè, basterebbe In realtà basterebbe Io vi giuro che E non è scherzo E non è scherzo Basterebbe davvero Forse è l'unico youtuber per cui andrei in Italia a incontrarlo Forse Probabilmente Avendo i soldi Esatto Avendo i soldi, sì Comunque gente Penso che la puntata Mi finisca Bo finisce qua la puntata Secondo te Io mi ricordo Ne abbiamo fatto tre Bo ne abbiamo fatte tante Uno, due, tre Tre sono È giusto Ok gente Ci vediamo al prossimo episodio direttamente Se vi va bene Se non vi va bene è lo stesso Ciao